Przeboczyni. Lozech rósł bez supal do jednego kościoła. Nie miarkuje jakiej konfesji, ale to sam Terowski nie jest najważniejszy. Na kazatelnicy ich kaznodzieja wygłoszą niedzielne kozani na temat przeboczeniu. Po geszpantnej, płomiennej rejdzie pyto się zgromadzony. Wielu z was, bracio, przeboczy swoim wrogu. Poła wiernych dźwigo grace do góry, niekontentny kaznodzieja ciepie ryjda dalszy, leciało 20 minut i już zaś się pytał. Wielu z was, bracia i siostry, przeboczy swoim wrogu. Dysma zgłasza się kajsi kole 80% wiernych. Ale kaznodzieja nie jest nierod i wrócą do kozania. Miło kolejne 30 minuty i kaznodzieja już zaś się uwzięcie pyta. No toż wielu z was, bracia i siostry, tak naisto przeboczy swoim wrogom. Woli tego, że wszystkie już myślą o obiedzie, cołkiem horniją, dźwigałem te grace do góry, krom jednej starecki, ze drugiej raj. Kaznodzieja tak kuknął, pomelikował chwilka i pytał. A po jakiemu wy, panieczko, nie chcecie wyboczyć swoim wrogom? Bo ja nie mam żadnych wrogów. Kuchnijcie ludzie, jakie to jest niezwykłe, a jakie stare oni są, paniczko. A piszło mi 93 lata. No, to niech oni, paniczko, wylezą sam na pośrodek i rzekną wszystkim, jak ci to jest możebne, co by tak w sędziwym wieku, co by tak w sędziwym wieku nie mieć blank żadnych wrogów. Starecka oszczędnie wylazuje na pośrodek kościoła, bierze mikrofon do gości i ostro rzeczy. A moja przeżyła wszystkich tych skurwysynów! Eugen Spnioków